rumah adiak ni. Nah, di ma ka dicari alamaiknyo, kabua lo ko. Ah, 15 tahun lah barubah jalannyo. Ah, kiro-kiro ka den cari ko. Ah, den tanyo ka paja tu dulu ah. Preman siko nampak. Rancak di kawan ah. Rancak. Main layang awak lah suah je, ndak? Angin. Mantap yo, angin kancang tu. Mode ko layang ambek ndak, kawan? Ayo mode tu. Di ma dapek gambar itu? Di Oke Google. Mbah Google ya. Mbah Google. Main layang-layang, layang-layang nemu rancak wek tu. Layang-layang si kapak tu, kawan. Ado ni si kapak tu. Kalau tabang kan mode tu. Panjang, panjang ikua ya. Ah, tu sia lo. Ah, tu sia lo tu. Gagah gaya Pak RT ke. Mantap lah gaya Pak RT ko. Iya. Ambo ka batanyo kamari ko. Ambo mancari alamaik. Bukannyo apak Pak RT siko? Sakik ati ndak? Ambo baru datang dari Jawa ko. Cubo buka calato, Pak. Ah. Ah, yo Pak RT siko ko. Yo kawan yo. Pandai inyo pasti tahu ajo. Iyo, pandai. Iko fotonyo. Eh, tahu adiak ko. Iko adiak ambo ko. 15 tahun ndak basuo. Iko Pak RT siko ko. Hah? Iko Pak RT siko. Alhamdulillah lah jadi RT adiak den. Ah, di ma rumahnyo? Ndak tahu. Ndak tahu. Buliah minta tolong ambo antaan ka rumahnyo? Adi. Hah? Ah, lah tahu ambo tu. Kalau masalah uang jalan, uang kopi, kok salasai di ambo tu. Ah, capek lah. Ayo. Di ma rumahnyo? Ambo lah 15 tahun kok, taragak bana ambo. Ndak, kok mirip, Pak, apak samo inyo? Sabananyo ambo ko tapi jan tahu urang. Iyo. Kembar siam ambo jo inyo ko. Oh. Kembar siam tu yang malakik, kawan. Yang malakik tu. Iyo, ambo kan dioperasi dulu. Operasi ko paruik ambo ko malakik samo jo inyo ko. Nah, dioperasi. Nah, jadi inyo tingga jo amak kanduang. Iyo. Ambo tingga jo amak tiri. Amak tiri di Jawa. Di ma lagi, Pak? Di Jawa. Di Jawa. Minang deh. Di Jawa. Kan bahaso Minang ambo ko. Ambo urang Minang asli ko, cuma memang lamo ambo di Jawa kan. Iyo. Itu logat Jawa tu agak tabaok saketek-saketek. Berarti baantaan ka rumah Pak RT ko. Tolong ambo. Salasai kalau pitih beko salasai tu, uang kopi beko, uang minyak salasai. Tanang. Ayolah, ayolah. Ayo, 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 ayo. Di ma rumah Bella ni, di ma tu? Hari ini dulu ya. Oh. Ah, apa? Ah. Kau nak ketemu muda ko, Pak? Ah. Ambo ko urang baru ko. Ambo ko mancari iko kakak ambo ni, iko adiak ambo ko. Ko bukannyo apak ko? Indak, iko gambaran ambo ko. Caliak bana lah ado bedanyo tu. Ah, ambo mo pirang-pirang, inyo indak, agak sulah kapalonyo saketek tu, dek inyo pakai topi. Oh, Pak RT iko, Pak. Ah, syukur bana ambo ko. Di ma tingganyo tu, oh, Is? Jauah di ujuang sinan tu, Pak. Ah, bialah. Oh, kan motor ado ndak? Ado motor lai, tapi kalau maantannyo tu harus ado uang jalannyo, Pak. Oh, kalau ndak gitu mantan yo. Mode apo tu ndak ado. Pitih ke 2000 lah tu. Ah, iko lah pacik lah dulu. Iko, kalau lah basuo, beko jo karekan ambo tu, ambo tambah. Itu tando jadinyo. Ces, ndak apa kan? Eh, tunggu dulu, Pak. Ini santa deh. Pak, ado pitih tambah lah, Pak. Itu lebih tigo, Pak. Onde. Itu yo, jadilah. Ah, ma pitih 30 tu. Ah, pacik lah 100 ko yo. Lah. Lah, aman. Pokoknyo ambo memang sinan rumahnyo beko. Aman. Baputa-puta beko, ambo indak amuah lai. Rumahnyo jauah, jadinyo antan lah. Ah, rancak jaleh ambo kalau mintak pitih ambo agiah. Ah, tapi jan ambo di karajoan, ambo asli siko ko. Indak ado karajo-karajoan. Cuma ambo memang marantau ka Jawa kan. Der, Julai, oi. Antan dia, wah. Kampuang. Aman tu, kalau aku. Tentang PPRT, Pak. Ah, iyo, iyo. Nah, antan lah. Itu OTP lah. Dulu lah, dulu lah. Ambo ndak tahu jalannyo. Apo kami bahas tu? Aman, salasai beko. Aman, aman, salasai. Apo kami bahas? Beko aman tu, salasai lah. Alah. Aman. Ah, beko ko baa beko. Yes. Telepon dah. Ambo ka sinan dulu. Iyo, Pak, sia namo Pak Soleh? Wah, rumah Pak RT nan kecek Pak, nan adiak Pak tu. Rumah tu. Iko rumahnyo? Yo. Eh, otonyo rancak yo, kayo adiak den ko. Ondeh. Iko sarorau na den ko. Ondeh, tanah. Assalamualaikum. Di. Waalaikumsalam. Siap. Tadi ambo mancari ramek si Didi. Yo, lah paning ambo kok puta-puta. Apa kok sampai puta-puta, Mas? Kan alamaik tapek lagi tu. Mungkin dek lah 15 tahun ndak kamari yo. Lah Mas cadiak tu. Lagi alamaik tapek. Ah, puta ka sinan, puta kamari. Pun ado kok Sikender manunjuakan. Ko cek lai kawannyo si Julai. Untuang ado inyo, kalau indak, tambah paning ambo mancari alamaik si Didi. Rupo lah jadi RT yo. Nah, foto lo. Foto, oh. Alhamdulillah, Mas. Oh, dek, mungkin lah, lai. Ah, masuak ambo dulu. Makasih ya, Adiak. Makasih ya, lah, yo, bantuannyo. Kami pai dulu. Makasih ya, bantuan, oh, kakak RT ko. Salah kenal dia, kan? Ah, pai dulu, Pak, ya. Nah, ini, makasih banyak, ya. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, lu. Yo, sanang siko nampaknyo ya, adiak ambo. Nyangko, Mas, ari ko ka tibo siko tu. Sangko kok saminggu lai kan. Ko lah tibo, Mas, siko. Yo, sabananyo kan iyo. Ambo bajanji 3 ari lai. Cuma ambo 3 ari lai ndak bisa, mangkonyo kini ambo kamari, ambo kaja, kok ndak payah basuo kan. Nah, apo kabanyo di Jawa, Mas? Insyaallah. Kali ambo, kadang-kadang apo nan ado sajo. Kadang diagiah urang, oh, karambia mudo, jaguang, kacang bunci. Nah, manggaleh bajojo ambo. Wah, alhamdulillah tu, Mas. Iyo, model itu, Mas. Yo, baa lai. Maklum lah, ibu kota payah kan. Yo, waang yo lah sanang, lah jadi RT ang kabanyo. Tu, adiak-adiak tadi tu yang manunjuakan kamari. Ambo agiah tu pitih 100 ribu. Bara? 100 ribu? Iyo, 100 ribu. Ai, pareman ko, ya ampun. Indak aden, indak karek den. Ayo, empangan lah pareman ko sudah. Ayo, puta, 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 puta. Di sinan jo tibonyo baliak. Ah, kaki ambo lah panek. Masalah lo, lah diagiah alamaik. Nah, bagi lo pitih. Rancak ka den agiahan deh. 100 ribu gadang tu mah. Ah, tunggu lah rumah sabanta lu. Pareman ko ndak amuah den masuakkan dalam satumbin pareman ko lai ko. Dek sabanta se aden di karajonyo, ndak aden kakak den di karajonyo. Mas, tunggu se rumah, sabanta lu, Mas, yo. Ah, jadi, jadi, jadi. Ndak amuah tu daripado an. Den cari paja ko ka lakang tu. Ambo pun lah panek ko. Eh, kambiang, eh, payah naiak layang. Is. Op, apo, RT? Manyo si Sikender jo si Julai nyo? Ndak tahu awak doh. Apo tu, Pak RT? Ah, karek no dari Jawa, mintak tunjuakan alamaik rumah awak. Ah, diambiak dulu pitih 100 ribu. Pareman ko ndak nan lain se dikarajonyo, patang ko lah den lo dikarajonyo. Kini karek dulu lai, Is. Eh, baa ro, weh? Kan ndak aman lah kampuang ko lai, Is. Is sabagai ketua pemuda, tolonglah ajai adiak-adiak tu, masak model tu taruih. Ah, den patang beko ko. Awak caliak nyo, Pak RT, kalau apo. Ko lah acok bana ko, beko awak main polisi se awak lai. Awak main hukum lai. Baa caro awak caliak, Pak? Cubo cari lah nyo, Is, ndak amuah doh. Jadi. Wah, atan lah yang 10. Bana mode ko taruih. Beko urang lain ge beko kamari, ya, di karajonyo buruak kampuang awak, Is. Ah, iyolah, iyolah. Lah. Malu lah den jo kakak den model tu. Masak tu lah RT ko, nan kanduang lo kanai dek awak. Patang ko lah awak lo, ko. Ni, Pak RT. Gu tu, Pak RT. Paruik sakik ah. Sakik bana paruik, Pak RT. Dingin tadi kawan eh. Wak jo baru. Wak jo baru. Sakali den kecek kang. Jan ang olah-olah jo urang lai. Urang mintak tolong maanta ka rumah den, tu kakak den tu, ndak urang lain tu lai, Diang. Iyo. Barangkali den kecek kang. Acok bana ang ko. Pak RT den lapor ko, kekerasan Pak RT ko. Ndak tahu den lo, ang. Itu tahu ang tu. Sia? Kakak den nan paliang gadang den tu. Wak ang ancak anak-anaknyo ang buek. Pak RT kekerasan Pak RT ko. Ma pitih den 100 ribu. Pek kalua. Pitih ya, pitih kami sudah dapek bagian. Ang mintak pitih 100 ribu tadi ka inyo untuak manunjuakan jalan ka rumah den, ndak. Ang bawa lo nyo puta-puta. Pitih tu dak is tadi baru. Di si Is pitih? Iyo. Alun dapek kami pitih lah. Ah, yalah samo se. Pemuda jo ketua pemuda lah samo se. Pak RT, Pak RT, sagan-sagan awak. Karajonyo Pak RT. Kini ko tugas ang, ang cari si Is. Ang cari si Is, ang cari si Is. Tagak ang capek. Capek ang tagak. Ang cari si Is capek. Ang koko dalam. Capek ang. Ang cari si Is. Baru preman-preman tu. Sangko pemuda sajo nan kurang aja. Marasai den nah. Mati den. Kalah dak Is. Kami langkang ni Pak RT baru. Ang dilakuan nak do. Oh, iyo. Nah, tu Dais lah. Pitih wak di Dais. Awak nan dapek musibah nyo, Dais dapek sanang. Terus, eh, ndak, tunggu siko, biar panggia sajo. Des, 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 Des. Mari, Des. Mari dah lu. Ayo dah lu. Awak di tangan ini di Pak RT. Awak di tangan Pak RT, dilapuk-lapuk muko sajo. Pitih yo, keceknyo awak di pitih tu di awak. Yo, pitih di ma? Idi asa sorang. Pitih awak mah. Pitih awak mah. Ah, 100.000 tigo. 100.000 pitih lagi. Ah, bagilah duo, 20 lah. 100 pitih ko. Nah, tu, 30 tadi tambah 10. 40, duo. Jadi buka dan 20. Dia orang duo-duo. Awak nak kanai tangan awak lah, 10.000 ko nah. Iyo. Ah, kalau awak Ilyas lah. Ilyas lah, ya dah. Ilyas lah. Eh, dah, dah. Kau tak dirokok kau.